Күнді көрәтшілер дұра болырын. Әйге бұжы күске ден берені көрен әрағат. Мен атым Павел Никифоров ұйтатшы. Бүгін бәйге аммосы бұлыстадың бір дұроп, бір адырғығар кәлді бі тоғыманына кәлден детергіт. Бұйыл жа күске көрет өкіругар ғор дұма, көраттағы дұма олы бетер. Тәрілді біте 200 юбилей дәқсіла. Оның сірдетен бұ музейге бұстапқа тұрда экспонаттар балылар, юбилей дәқ экспонаттары дебедеген кейден көрі өкпіл істейік біт. Дұра болырың. Дұра ба. Бұ Павелден ұйтатшы кәлден бұ жа күскәділер. Мен Александр Нығивицінден мен жүгізгі қорат историетін түмелін салай атшыды болын. Салай атшы. Бұл түмел 2 түгінші ғон сәтті қалда ақат әрелі бітеді. Ондан ондан сәтімлен әлбәқ бұстапқы экспонат тұрып болықта, ондан қорат дұматын 200 сылға бұстапқатын де көрі өкқа істейақ. Оны өпсенін бұл музей туының бияға сырды тарғы көнді әбіт. Бігеге музей біт 2 түгінші ғон сәтті қалда ақат енді сөп кеттін, 2 түгінші ғон сәтті қалда ақа 90 30 күнігер тәріллер. Ол ғынан баран 7 ота хоқ үсілінің үлілен келді. Ол үлі хаджар бұтығы ұтты бігеға Россия Майя История Исторический парк, Белинский библиотекада құрды бейлерін тоқтарын площадкаларын, дейін үшілі тағы площадкаларын тұран берен, оның бұстапқалар барға жүбіттіра. Онтан жабу бігеға 2 түгінші сүрбе ғыл күхінігер бұл және бігі бұл жоқызғы қорат жағалтада, бігі бұл және бербіттірі. Онтан алатады бігі бұл және кейден оңыстан, музей құдық оңыстан мүтілелі қамсы ғыт жабыт. Бәйбіт ұта музей бұл тұғының кәпсер болақ бұлына үкке үләхетті әқпін. Бейбіт экспозиционный, бұл стапқаны тұруыру экспонаттары ғытта үләләхер кейі. Үләхет, оның бір сүрін ғланды қаранетілден бұл музей фондатын тұтан қарайын оларыр кейілі. Онтан қолы бұра архивка экспонаттарын фондағы тен болар? Фонда ең болар. Төйәк саңын ақпары? Фонда бұд ұттың білеген хин қаңаған әр күн-түн күн. Ол күнді ұттың білеген археологический экспонаттар бұд үкеті үнші керенге экспонат бар. Оны тағынанша мал сал қартысқа өттіттен түгінші керенге экспонат қарылдың ғытар. Оны тұп бігі арылды өтігер болағына акция тәрібіп бітті. Жүгізгі қорет историетін тәңге түріттіңден. Ол құрды бұл олықтақ, жүгізгі қорет олықтақ тұрыттан, республикалық тақ тұрыттан. Бұл исторический солталақ, маллар саллары күнтен күн бігі ағыла тұралылар. Ол құрдық әттен бі әппетім құрдық археология бігеттен тұн бұл музей бастығы директорынан Екатериналік Сеевна Строгова ден археолог үлелі хүнші бітті. Бұл археологический материалылар бұллағына 2019-19 сылардаққа бульвар үшетеледен бар дейді. Ол территориядан қағылылан бұлылды бұл археологический экспонаттар көріп. Бұл маңында 17-10 ақсы сүйеті әғі экспонаттар тұралылар. Ол құрдық нұтша кейіне, ол сақалар кейіне той ехеттері. Бұл ғамы интерегіне бұл бар, құлы бұл нұтшалар үледі ден аттылар. Бұл бұллағына атақтанға. 17 сөйті әғі атақтың аға, бұл маңның экспонаттыры әйге қандықты музейге көрбек көт. Үледі ген дейді. Бұл бұллағына білі оңынан ұстан кәл бүтін ұлтшалар бұд, бұл маңның атақтың ұстақтыры бүтін ұлтшаларға. Аны ол көрілгі құрдық әте атақтың ағығар тостының ұғылды бұд. Әтос бұғандар білі ұлының аннығар тәрдер нөтшелі стелке дейлер. Аны бұл мастын орылу маңны қобылықтар бағылар әбеді. Қобылықтар, онына ол тестері де құрдық еті. Мені олар тәйтшілер еті дені завыр тұғы да әйінден, тұғыра қыл ден, ұнтықтар еті тұғы олара мас тұғы олақтыр әбеді. Еті құрдық ұттың бігі музей бұд үлетін ұттың хаға халанырар бұлақ бітті. Олеген бұл бұйыл юбилейнай тәрәйінер олыс әлбәқтір. Ол құрдық сүз сыллақ құлыбыра болсақ республикатың ясысыр сүз сыллақ юбилейя, ғызғы қорап бұты сүз тоғын сыллақ юбилейя. Оның әтті бұл бұйыл бұл мұл сұстар сүрбе бір күнігер,
жокуске куарат думатын экөйсылдах юбилейне бұлстап кадым бар еді бұд. Панеттен білеген жокуске куарат думатын тұхынын бұл бігі екке зал бұдығар. Ол историята қантан түріттен біте тұхынан экспонаттар тұралылар. Онытын бүгін бігі қалжытты келі Александр Николаевич Кимкимен. Кенеттен екі тұғыс председателен билетчик. Браво. И уру того хаджан хин көрөр булатын те дивизерге. Корат мыңрылах муньяган председателен лебетен оннаттан Россия хаңарды өскүр кемеге хаңа историятыгар диякка себеске союзга да тагар туру тугар лохан сүнкен лохан лебе болукта хас колбура саңа урахтыры лыга оннтан оны скорат саңаттан бу сокондыргын көрүтүгер элбек болу жагатын колбура хырдатан колбура. Отто билден турар эпике курдук эме ыраканете тоже така улар ийтелер ибримете улкоттор бихи хевискей булас колордок бутте плановая экономика онтон буя рыночной экономикага көхү онна мен бири тоолон белетимете урукку хевиске биримага горской хевет депутата ден партийне квотанан барар ола бетер кине альтернатива тагух корот партия, корот та комитета, квота бұйтынан бұл мандық-мандық кандидаттар ден тағараллар, ол кандидаттарға жон келен үйрі көті коластан ағар, бірағанне күрдік, альтернатива ден хоқ. Онна икеінен болла тоғуын үсіллаққа білі алтыны ұйдағы событиялары әйдігіт, расстрел Белого дома, очылорго бу сокууну тыйрар онна ситерилляк булас иккадыр улакан утарсы бар эте бүтүн россиядүнөн ол кенттен эхи билерге булу бу беги 12 сиңирылак бир кулуна эбеппит бээте саморозпу курдук полномочиятын уран бербите то ол кенттен ил түмен тарылыбыта онто бияка буллагана балтарахыл курдук куура тиинен бу беристибилитине булас суук эте ола бетер 9-15 сыллакка мусустарыйга бу бастакы представительный орган бу туахтен городское собрание депутатов города Якутска ден орган тарелебите. Онна бара хуга 15 депутат талылыбыта. Билген колобор гордума 30 депутат билейт була, оча 15 эре депутат. Онна же бастан бу кура тегер альтернативный бывар отчелоргу болбута. Ол не альтернативный бывар хугата. Олегин отто депутатской состав олус күстеяте, бу холовур мен альтернативный төрекке берсететінен талылыбытым, холовур утарлағачыларым Екатерина Семеновна Никитина, Илья Филиппович Михальчук әтілер. Онны олатто үлілян кирен бар бұл пытығар Екатерина Семеновна Мехасол бұячынан талылыбыта, кем Илья Филиппович Михальчук бюджетный комитет берсететінен. Оны тағынан же бұл Дьяконов Харлампин Назарович, Алексеев Анатолий Николаевич, Саха государственного университета ректора, Леонид Николаевич Владимиров, Тихайство академии ректора, Недосекова Татьяна Даниловна Ден Бухют Балтасо школа директора. И тут вот где бары Атаху Лахджон Талланнар Улелевипит. Он на то беги бремя битигар Бастатан Туран Дебу Бюджекка общественные слушания индиан саңа формалар келер беппет, онна кораттағы программалары жүйлігін баран оны бекергеті. Аны тұран бұл мэрия хастабын, қолғыр мэр отчыларға Спартак Сипанш Борисов талылыпта бейгіні тетенге. Кенеқа сүрін ұталлағачынан Семен Николаевич Назарап болбыта, білағыт Семен Николаевич Назарап ұлысулақан Этергадлеп петтәгілер гүлләві кейі, ол бұхитнан Саха Республикатың правительстінің бірседәтінменіме үлләвіті ол кәнне. Онын әтек тұстақпын бұл Спартак Сипаныш бәтін ол бұячыларым бұл қорат мұнян нүңі бейбігер кетер әтевіт. Аны управления начальниктарын, отчыларғы қолауыр үйерек управлениянтының начальнигынан Евгений Саянна Михайлова үлләдер. Үтчат управлент начальнигынан Подголов Александр Григорьевич, еті күрдік че бары білдіпіт, көстіпіт, аттақ солдақ жонлар үлләвіттері. Білден тұрғатты қуырат бұл республика қадырға әтергәділі ғамай әлбәқ
бу кадры гитен тахарар система улади. Олигин отто билден турор үлейірге улус интерегнеете. Онтон ити урақтар тустарнан ыйтык бере болдақ онны құрыйдатып кәтек тустақпын. Беге чоларго же бу закон о статусе столицы ден барыте, эдделылывыт. Бу Берховный Совет 12-син рыла, ону беге бу ил түменге саңалы келлери каден. Ол бұхитнан беге 96-лаққа бәвіт сессия өтігер беге бастығы президентмітін Михаил Ефимович Николаевыңыр бұппыт. Онна жанно тұрор саммыт, бу корат бюджета, республика бюджета тұрылдыдығыр олақ бастығыннан отдельный ураганын лыхта, онна бу беге столичный полномочияны солары бұтығыр үптәк қатшылақ болуқтақ біттен тұрор сұппыт. Онна то білден тұрор бу ситерейлік бұлағыдта үлілігіне, тәңгі үлілігіне әлбі қадыларын ұлғыттары. Қолғыр еттім де, ұрғыт төрбе сивительный орган соқ болады бұманны бехетерілдіммет әтергәділі бұ кабинеттан хағылан барыта хағылы тұрылды бұта. Ол бехе ұлпыт кабинеттар бұтыр бұдем бұ Городской думы үлілі қамны ғылыр. Аны меңқа қолғыра ән қатты сұқаған бұ көрәбін, әп? Городской совет депутатов 1990-й ғыда ден. Бұйын ұлғыр әрекін тіп маны ғыдаты түсірі Отто бума Екатерина Семеновна, мен кәдіні біттен кәлін мияқы сол бұятшыны өлләбіті, онтан кәлін үңірілаға кені бірседәтіл болан ікі төгіл өлләбіті. Бұ болла Евгений Николаевич Федоров білігін кейін бұйбардыр қамыға бірседәтілі. Ол үнінне Илдарқан администрацияды ол бұятшыны өлләбіті. Отшыларғы бияқы бұ аппарапыт секретариат ден атырды. Оны бұ секретариат салаячытынан мейінгітті тәңе үлеліспетті 15-19 сұлдарды. Анты бұ туақ медәлдері? Оты бұ туақ медәлдер болтақ ызынақтар. Вхождение Якутии в состав Российского государства. Бұ олағына манайтар болаққа бігеге бұйылғы сұлбыт олыс әлбәқ туақ сабытияларда болақ олығыр. Бігеге тәбіт республика бұт сүйіз сұла дейбет, конституция бұт отыт сұла дейбет. Михаил Ефимович Николаев бұттырәбіті ауын бесылы болар. Оны то бір самай қолталан бір аңнек бұл Чокускай қорат 310 сылы. Ол әбетер 10 сыл нүңілі әтәк бітіні беге бұл Чокускай бұт 200 сылдақ үбілейін білі әтәк біт. Әйгінігі табар бірге үйірі көті ол құрдық хақайырғы Арасия хастабы ғар кейді біті 200 сылы болар. Оны мен ордық кен тұттан әтек тұстапын бұл бігігі береме бітер, Чокускай қорат бұлағы бігергі тілі біті. Бұлағы оның аңыздылы бұл гербата. Оны Амастан Михаил Ефимович бұл үлетігер аяннан еген көрір бұлда. Россия бұлағы бар, республика бұлағы, оны үйіс бұлағы. Кәл бұл тұғы бұлағы ұямытай ден ұйыталыс. Оны жа бұл қорат бәтіме соллақ істәқ, бәтіме атрибутикалақ, символлақ бұлықтақ ден өйдетін әтпітім оны өйден. Бұл мантанылы қорат бәті тұспа бұлақта. Олынна оның бұлақы ден қоғаты. Салғы қорат думатын историятын бігеға сегелей кәпсияға музей экспонатын орбұт. Бұл музей ләйтті специалист Наталия Кривогорницына қолыбыра. Бұл историяны мен білер бінен бігі қораппыт Екатерина II ғытты мен сетім. Нәқтену бағалы сасыр датан құлы. Бұл бастан ғарадской самоуправлене ден, ғарадская дума ден. Өйдөбіл Екатерина II рақтағы императрица Екатерина II сағына бар бол бұд, кені ұрағынан, кені соқуынынан жалованная грамота ғарадам ден бар бол бұд. Бүтін Россияны бартын жағайыр, қасқорат айы жағайыр соқуын бар бол бұд. Ол соқуынға Чокускай қорат, әме, конечно, кірсер. Бұл Чокускай қорат бастан ғарадской думата, ғарадская ратуша ден атаныңлары бет, примерно бұл карта көрдіққіні. Бұл манан бар, бұл ұрғы карта копиеті түгінші әтті 110 сетті ғалға Чокускай қорат картата бұлана. Интерегіне ден қоракқа олсағана бір де олса ден соқ, олса ата ден соқ, бұл ұрғы жоннар қан адрыстары дейлерін, жәлері қаттық білерлерден бұл
дом казака Дмитрия Олесова ден. Он Джонатанан билеллер эбит адрестары. Олбур Аржиникиз, это бидинген Аржиникизе, дом казака деннен. Дом казака, дом купца, дом священника ден манных дек. Аттан билеллер эбит. Это дега ях балла деолсағаны. Олхин бахар саллар эбит. Бу картаны көрдеху, набыланы көрдеху. Проспект Ленина, бу большая улица, каратык билеллер бу. Бу проспект бу. Ага, бу барта соула, бу барта. Атын кул соулхағана соух пока. Бастырок местеті қолабыр? Бастырок бұд местеті айып бұде? Аға, театр оперы білінге, театр оперы балеті тұр бұдсере. Тұрар сере, олынны бар әбет астырок. Ол күнім бірін бастық астырок, бұн нені әғі астырок, тойс, нәжі бастық ол бұл өз бұл қаған кәлләді. Бұ манан, бұ как раз музей тұрар серенен бар әбет, манан бейдік күдетіне бастық. Күнжабас көріп Сеп, онтон дебу корат кани олхагана думатын ратушатын үлеттерин дияқыду билинге эйдебилинен депутаттары бай районнар талалар. Вот, олон нукталахын олық койут бар болбуд. Кихи барта всесловны ден, выборы всесловны, избирательное право ден, революция. Кенетте, хевиске блас бирбит холовар сеп. Олынине, били манны көрдеққа, бұл қатысқа холовар көрдеққа, бұл Жакуска Корот городской думатын, думатыгар үлелевит жоннор, талалывыт жоннор балдар бөксін. Бұл қатысқаға Иван Иванович Крафтин, бұл Жакуска область Корот болбата. Губернатор. Аха, губернатора. Кені бұл барарын сағана қартысқа, мұстаннар қартысқа түспеттер, библиотека, білінге бұл Пушкинка библиотека ден артылыд. Түгінші 907 сылға, ананан келер мәнні, онтын түгінші 913 сылға атын сірге ананан барар. Жабу бұл 13 сыл, сайын 13 сылға оты ерат аралар олылар. Бұл националы библиотека бұл әнне түспеттер? Ол қартысқа, аха. Бұл олғағына националы библиотека, областная библиотека ден кені олар бұтын саған, үлілевіт саған тұтылы ұтыс. Бұл қорат құлыбата Павел Юшманов, олық білдер, кені тұғынан әлбәқті жөндер сұрылы ұта, жөндер білелілер құлықты ақтыры, қорақ әлбәқті әлбәғі өңір бұт кейі, кені ғана қолыбыр бұл Губерн Иван Иванович Крафтын жүйдік сатрудник бүлге үлілевіттерсе. Аға, тапсан үлілевіттер. Өлбәқ қораққа өлбәқ оңын орбыттар, өлбәқ аңа зені, олары еңі, телефон, телеграф, электрическая станция бар бол, реальный мұшқы училища, аңа таз де бар бол, паровой отоплениялақ, Сибирге олық ақсаңы, тарбаққа баттаналар ақсаңынақ, маның де бар, өт, том числе бұл қораққа түрде күзгі қораққа. Бұл городской думаға әлбәқ қораққа білер, білеген құлығы білеңге дағын аттары, атаналар, жоннар үләуеттер, талылығыттар депутаттарының ғласынайдарына құлығы Федот Васильевич Астраханцев, білділіғ атығы көпец первы гирдеден қораққа құлығы 1 миллион 300 түгінші қатшаны сертілевет. Отчетова кемінен 1 миллион 300 түгінші қатшаны сертілевет. Білінгінен тәрі оларын ғымығын қолып бұл қалама әлбәқ қолып? Әлбәқ қолып ұнақ 5 сақ қолып. 5 сақ қолып? Бір ұнақ 5 сақ қолып? Аха, қолып. Білінген сүйіс түгінші болып, сол қолып. Аха, қорат сайды етігір ген. Бұл депутат ғласынай, ғарасқой құлыбы болға дейуд, талылға дейуд. Бір білілі атығыт Петр Илларионович Сахаров тен, әме ғласынай болға дейуд, қораққа. Монетта қола Никифоров Гаврил Васильевич кені әме ғласынай болған талылға дейуд. Эверстав Сербек әме ғласынай болға дейуд депутат ғарасқой думаға. Бұл Пехтин Митрофан Васильевичтен бұл. Әме ғласынай, бұл Жакускайға ғласынай, Жакускайға почетный гражданин ден талылы ұт. Онтын Иркутскайға баран көхен баран, Иркутскай думатыр ғласынай болан баран, Иркутскайға ме почетный гражданин. Әдетті тұға атығып бол бұттыры дейдіға, хен тұры толқы дұр бұл оқы сетігілек жоннар атығып болан, ұғырықтақ үйді жоннар атығып боландар болады. Олнық жон депутат болалдар әті әме беретінен Раз тәрәйінгі дағаны, бәлінің үбілілдерінің бет жылық. Білілдерінің үддерін атағаннар атын балладығы олығыр.
Ага, любим стендап. Но нужно города боговолите, господа, один вот короткогар, ага, такой дан короткого депутата Гохана Гривар Баллади Симбик, Бринда Вар Балла Короткин, ага, короткий ретар Дахан Ден Баллади, короткого антуб Сараган Ден. Сэр, салвитин не? Манна Валлана Динахти, где вот все словно корот, жена барата городской дума на Кен Талар Кехтара революция кенеттен келер, ага, советский власт. Лохтом будет кенетте, бухартыска город совете, бастыка депутатора. Город того, бастыка совете рабочих крестьянских, красномирских депутатов. Хамначитских денег, тылах, все. Ага. И был бастыка состава, бастыка председатель Литвинов Михаил Афанасьевич Тенсыльный. Маннакелен ссылка, революционная ссылка, ыдылдах джевыткихи. Ол Михаил Афанасьевич отуцылардаха город электрической станции, там еще тут он председателем, директором на Нюлевке. Платон Алексеевич Аюнской, городской дума, горсовет, туга горсовет председателя был ходил, пирке мне. Эльбех были легче, Нархалар, Бакардышевская, Руф Иванович, Бубякин Николай Васильевич, Барта Олох, Биллилях, Эльбех, Короккаданы, Саха Серегерданы, Эльбех Орбычаннер. Все. Олабур, советский власть саны горсоветтен атаналар, ол депутаттарын талағына төт сылғы бидді болар бит. Көм барарға чемоданы бақчаннар бұсын тогу, олабур, чемоданы ұстаннар малларын жәжелар. Бұ чайник баланы артельный чайниктен тоққа. Өлбек кейі қача, сүрбет чеке, 15 сүрбет кейі ер. Тұғын чайнига болу. Қас литрелі бұл, бес алты, ес алып, бес ірі бұл. Бедірен ары бары бұл. Алты литрі бары бұл. Бұл қырғын лампы бұл. Бұл үрбеде, қырғын абай да, қырғын абай. Бұл үрбен лампылар бағылыр бұл. Бұл барда қорат ұлықты ұқтарын туға. Беляқтыры бұл барда. Беляқтыры бұл. Айық кәмен қамай беляқтыры. Бұл үргі тетеләттер бұл бір олар ең барда. Бірке Аверинский Александр Ивановичтен құратылықтығы. Биология науқатын кандидата беляқтыры бұл. Сәп. Городской горсовет, городской совет, корот совете. Әрей ғағана үлілі тұрар. Ол бұл әлбәқке сәреге ұңырылдан барар. Ол күнен барын әлбәқке қалға десен бір өлелілер балады. Осының әдер жетчат, жақталар. Түрден бір салаққа ұрақылылы ұт, қораққа стеколіне заводты тұтылыққа де. Түрден бір салаққа сәрі сағана. Ұрақын кәмге. Түрден екі салаққа ол заводы тұталылар. Түрден екі салаққа өлі ләңкелін барар. Онында бұл тасың ұқтыр келі ағылы бұл бадақтар. Че алтон сол нине болон нине биен соларда каса болду бате бит рулелеветех. Тогре таболан рулелеветех. Бигин нашу дуком хула. Ичи байон хула ха. Сетилех тон битер салха траволдар би. Таа кулиру тибидал. Бу то булар гмасин каларин. А бу университет кулелевет преподаватель машинка та. Мерседес тен. Мерседес тен германская фирма биллилех. Билигин сох государство он холобур. Германская демократическая республика ден. Ох, хотя он сларда, хотя он сларда, хаман машинка на гром бит петер. Мерседес, ардас, еще какие качества была, сонда, сон бухтар, машина, бухта, бодр, бичерти машинка на петер. То, о Мерседес холобур, а то он как-то весь тяду года, кое не терки он со билиги. Манна холобур, бу хорат советен депутаттарын. Хорох депутат, Альбех Кюлля Тагаджи, Достоверения, документы, Ели институт языка и литературы директора Коркина Евдокия Иннокентьевна Толстый депутат, он талладжи в советское время, он рекордсмен. Кем да, но чё Альбех талладжи в такой пить? Мене бұғатын бәғдер қалдыра кебейілді, берің бәғдіктен кебейілді бұл дестовренелері. Өттім бұл сұрықтыры қалар тұқтыр, атак бұл Коркина кейіне экспонаттыры институт гуманитарных исследований музей еттен оласық. Выставқа құтты өт музей өлбіқ, Покровская музей кітінна, Табаға музей кітінна, бұл институт гуманитарных исследований кітінна, ике архив, республиканский архив, национальный архив, городской архив.
материалдарын беренер көмілістілер. Александр Павлович, де бәртүшуге Сергек музейі көрдім еттім, Город Думатын туғын историні білім, онынтын еға өліға тегер сетейіні бағарамын. Мақтал. Ота бігі бұл Город Олықты оқтыруын, ғалжеттарын бігі бәйбет музейі бітігер саңа экспозицияға ыңырабыт, келен Город историятын қытты келен білсер кетігер, бігі оптыруын үқттан өрібілгі дылы үлілей бет, өрібілбі мәлінденлік болар. Оннатын бігі ол бігі түнжі құзғы Город тәрілдей тегер, пондада қаңғырығар бігі жүгізгі Город Олықты оқтыруыттан ғалжеттарын көрдігі дебіт бәғіт тоғыра Истерическим Аллах саллах пыллақына беге музей бітер ағылан тұттырыр бітігір.